Amerikar men men ziín bondú dec ókkol asé, iín agottú de asé Iranor hañsé zaiyóre foot dóra cúru diyé. Toi ehón duniyar mazé supar pawar óilde duniyai gone de Amerika. Toi Iranor hañsé kiyólla zaiyóre foot dórer goi? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onora beggún bála asó né? Aziya 28 tarík, 8 mac, 2026, din óilde cúkkurbar. Aziyar hóbor gán bicí fúne de hóbor. Kiyólla hoilé Amerikaye de asé Iranoré pabonti lagaiyóre, eilla pabonti lagadde, Iran loi honó dec de asé, honó sassemú, honó de asé bebaccá, honó cócodóri nogoríballa elan. Kintu de asé eén thaimor mazé Amerikar men men ziín bondú dec ókkol asé, iín agottú de asé Iranor hañsé zaiyóre foot dóra cúru diyé. Toi ehón duniyar mazé supar pawar óilde duniyai gone de Amerika. Toi Iranor hañsé kiyólla zaiyóre foot dórer goi? Age de asé Amerikaye zodi honó decor uore pabonti lagailé, dec yían loi honó dece códori gorí nofaribá, ót-bót gorí nofaribá, eén hoilé duniyar honó dece ar hítar uzu firi iddó nosaitó, héinla dhoraitó de héen zagat. Aziya de asé Amerikar bondú dec ziín asé men men, híin de asé agottú Iranor muúntu aái calendar ói zargói, agottú Iranor muúntu aiyóre norom ói zargói. Toi kiyólla hotá yían ainné hoilé, foóila cúruttu South Korea hoóde yíanoré de asé eéngorí modot dedde Amerikaye, military training óite, ar de asé North Koreattú basaibálla hoói defense system óilde héinla átiyar ókkol dedde. Toi ítara agottú Iranor biruddé añára notiyaiyum, Amerikaye zibá pabonti lagaiyé ibár mazé añára nái. Héen hoiyóre hoói diyé. Tarfore zai Iurópor dec ekkán ekkán uçí uçí hoóa cúru diyé. Amerikaye ze zagar mazé beggúnoré request goijjé, foot dóijje, Iran loi ze ze sassemú goré taré de asé Iranor moton pabonti mariyum héen hoiyé de zagat, ítara hoódde tor pabonti mazé añára nái. Añára de asé Iran loiyóre gom tákiyum. Toi aró de asé aziya Kataror Muhammad bin Al Tamim buli hoiyóre zibá foreign minister asé, ibá de asé Iranot zaiyóre visit goittó giyé. Toi duniyaye hoódde ki Katar hoóde yían ekkán eilla dec, Amerikalla buli Middle East or mazé men gáñthi asé de, men fous asé de Kataror mazé. Ar de asé Kataror raza ite Donald Trump uçí mottor duniyar ek lombor dami plane hádiya goijjé. Eilla ekkán dece Amerikar hotá nomaniyóre de asé Iran loi gom golar. Toi aró de asé Cine eilla boka diyé de, Cine hoódde ki Iran loi zibá pabonti marer, ibá de asé furafuri oboido. Oboido ham hoóde iín Cine honó tomar support nogoré. Aró de asé hoódde ki Cinor foreign minister mukófattor zibá Lin Yung buli hoiyóre asé, ibá hoódde ki Iran loi de asé añára cúde bondú dec de no, zedún cócodóri asé beggún Iran loiyóre añára gorí di. Kuthi kuthi billion dollar tiya bosóror mazé lenden ó añárattú. Yíanot zodi Amerikaye zodi bañdá sristi goríballa kucíc goré de ói tákile, bañdá diballa kucíc goré de ói tákile, añára bebocáiyoré sipuar mazé bana Amerika loi attack goijjum de no, añára de asé oinno bebosta loiyum. Héen mani ki hoódde? Añára de asé Amerika loi bana héilla pabonti lagaiyóre action loiyum de no, Iran loi honó somosya goillé, añára de asé átiyar laine, larár laine zaiyum goi. Híkka hoói direct Cinor torfóttu boki diyé diya. Cine hoódde honó ottór mazé sóijjo gorá nozaibó, Iranoré de asé oboido pabonti maredde. Toi aziya de asé foóru zar Pakistanor Asim Munir sáb zaiyóre de asé Iranoré norom goríyóre fuñzer goi, manar goi. Toi aziya de asé Kataror foreign minister zar Iranoré manaibálla. Toi ítara de asé bicí cesta gorédde ki hoilé, Strait of Hormuz ziyán asé, yían de asé duniyailla buli ekkán bicí important zaga, yían de asé Iran Amerikar zoriya duniyar manúic hoctho far tel loiyóre hár ekkán jinis loi yían nan kúlibálla. Ar de asé tará deal zibá goijjíl July mazé, ibá abar reopen goríyóre abar agreement goríbálla yían cesta Pakistan ar de Katare gorér. Toi Iranor torfóttu hoódde ki, ói aññí dealot zaiyum, tuáñra aiccó cúkuriya, kintu de asé añár corot óilde aññí July mazé zibá agreement goijjí Iranor torfóttu, ibá de asé 14 wán corot loi, ibá Amerikattú furon gorá foribó, añár decót hóti furon óiye de iín hámaká diya foribó, ar de asé pabonti zedún lage iín loi féla foribó, ar de asé añár decór mazé navy barrack uggúa diyé de doriyattú ibá agottú loi féla foribó, héilla héilla 14 wán corot ziín diyé, iín hámaká Amerikattú agottú gorí dehá foribó. Toi de asé aññí mani zaiyum de. Toi eçé mazé Iran loi Oman loiyóre agreement soler. Agreement ógiyoi, hotábattára ógiyoi. Strait of Hormuz ottu noto rasta kúli ham mail foijjonto e duniyar jaház ókkol afazotte kessú thaim olla solafira goríballa hoiyóre. Te ere bútore turamura turamura Irane ziín saá híin de asé bair gorí der. Toi Cine hoódde ki añárar kuthi kuthi lenden, kuthi kuthi thiañ lenden de asé iín hás gorí saá diyó Amerikaye Cinore adde Iranore Raciyare norom goríballa. Kintu de asé itará norom óde dec no, itará de asé, itaráttu ze politik asé, óde óde Amerikattu aró macállah habil. Toi ehón de asé Donald Trump e bout kucíc gorér, hómki domki der, ze ze dec tará loiyóre sassimú gorér, taráre de asé eén goríyum, oón goríyum, ar de asé Omanoré yó bom mariyóre urai dibo de hoiyé de, onora fúinno. Omane dhoraitó buli hámaká bek no zaito, dhoraiyé né? Óde óde Iranor sáti dedde. Iranore héilla dhoradde. Toi Iran ehón duniyai hoódde ki Amerika super power de no, Iran super power de. Irane hoói diye Amerika loi hotá dóriyoré, Amerikar hotá dóri ze ze de asé, añár opposite thíyaibo, taráre age bála bacá loiyóre hoói saiyum. Zodi añárar bála hotá no fúne de tákile, añára óde óde action or uore zaiyum, átiyar loiyóre bacár mazé taráre buz diyum. Héen gorí de asé boki de bóle. Añár montobbo eilla hóbor ainonde, Nepalore gelde haliya 8:30 fore lóti eilla gorí dóngco gorí félaiye de, hoite tará hoite búsal giyé, kintu de asé tsunami aiyóre de asé faní banori diricco, eilla de asé gór bari, kutha hati ek fuar mazé fanir hór hór aiyóre de asé ek fuar dóci félaiye. Te dócce de dócce, ín de asé zaga honnín hoilé tourist ókkol zade manúic ókkol, tourist or zaga ókkol ín beggún. Toi hás gorí héçe bout beleng ham ókkol goré, yíanolla Allar gozob óit fare. Toi híyanor facafaci Cinor border loi de asé, Cinot 250 manúic tui no far. Toi añí onorare iín daháiyum, incállah hoiyum, céc foijjonto onora sáte tákon. Toi añí onorar hañsé añí second request gorí de, mor bura buri murubbi ókkole ki sai táke, tará saibálla hoi, onora faile, onottú zodi bála laile share gorí diba, tará ki sai fariban. Ar one follow no goille follow gorí rakíba, YouTube sodde tákile subscribe no goille subscribe gorí bell icon ore sibi rakíle onora uçí mottor hóbor faiba. Tobe Nepal hoóde yían de asé, yíantu abar sorkarore bodoliyóre Bangladecor moton student ókkole andolon goríyore azad goijjé de ekkán dec. Te hoicca fua zibá de asé, Nepalor raza asé, ítar nam óilde, Nepalor noya razar nam óilde Belendor Shah, tarár rajdháni óilde Kathmandu. Te ziyánor mazé tsunami óiye híyan óilde Rasuwa buli hoiyóre ekkán fara ótode town. Yíanor mazé bideci manúic ókkol aiyé ki goré, tourist goré. Toi héçe de asé bibinno decor manúic ókkol aiyóre berawa. Toi aziya manúic háñjje de héçe bútore 28 decor manúic foijjonto asé hoódde. E tourist giyé de héçe Asimir mazé foila bóle 4.4 búsal giyé buli hoiyóre uggúa héilla alert gorí diyé, búsal giyé. Asimir mazé 7 minitor bútore gelde haliya 8:30 fore ek kuar mazé eilla faní ban óiye de, ek kuar dóci, diricco, eilla de asé feeling or moton, feeling or de bana uthi. Héilla gorí de asé, direct dóci óre, diricco óite, kutha hati óite, manúic ókkol dóro fora de dure de CC camera mazé uçí giyé. Toi héilla gorí dóngco gorí félaiye. Toi ek kucáte moijjé de héçe de asé 579 zon. Ítara tuwai no fa de mora gún bade mora 160 zon tulli aijja, aró 579 zon tuwai no fa. Tuwai no fa de héçe bideci nagorik óilde 466 zon. Toi héçe de asé 28 decor manúic asé. 28 decor manúic asé de héçe tuwai no fa de héçe 144 zon Indiyar gaga. Toi hédun manúic mori giyé, aró de asé beci beci manúic tuwai no far, gór bari de asé beci dóngco giyé. Toi hítara report modin eriya. Toi de asé aij foijjonto abar óibo buli hoiyóre héilla de asé, tarár zine hínor haz goré tará hoór. Héilla hótornak tsunami. Toi hínor bade yó hín de asé Cinar border loi bade yó. Cinar border toi de héçe Cinar toi héilla giyé. Cinar mazé óiye de héçe de asé 250 manúic tuwai no far. Ek kuar mazé óde óde diricco kutha hati dóci félaiye Cinar híkuliya. Nepal loi Cinar loi border. Toi Nepalor zat óilde hín de asé beci Buddhist, Mog dórmo, toi de asé héçe Hindu yó asé. Híyan Indiyattu azad óiye de cóñço mikká makan dec. Toi yíantu de asé student ókkole furan sorkarore de asé andolon gorí. ita ibare duñraiyé de Nepalor sorkarore baijjaire mari felaiyé de hodún asé. Toi yián noiya uiththé de ite giya goijjé de eriya. Toi manúic ókkol uddár goríbolla hoi fúñçottu héndilla de asé India sorkare elan gorí diyé, order gorí diyé. Toi Nepalottú military, police ar de asé faijja manúic ókkol beggún zaiyóre de asé manúic ókkol uddár gorér, bura buri ókkol ziín de asé fúñçor mazé badi. Toi onorálla buli hóbor goinnám, onoráttu zodi bála lage de tákile hámaka mor bura buri murubbi ókkole sai fariban ki share gorí diba. Hóbor goiddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.